Hello Mising régam, ngok YouTube channel sopé appíngém kumríksudung, odokké siro ngoluk Mising lokké, Mising dírbí lokké siro Dobur Pujjé. Jet lok aponé Budbar do ngoluk Misingé Dobur Pujjém patidak. Odokké ngo siro Dobur Puja, ngoluk Dobur Puja bikoye nolum appíngém léngkanpé émna médung. Kapé patidakji. Kapé kapé patidakji, édé appíng bikoy dém ngo tulmul babe ngo noluk agollo share pé émna médung. Odokké ngok logollo gídak ngok atai Sorbojyoti Doley, odokké ngonyi ané siro video dém, video akar kokki nolum tongkanna léngkanpé émna médung, odokké appíngé kangkal kangkílai. Siro ngoluk Mising lok Dobur dém kapé patidakji, Dobur bikoy ajjauko kinmanam doyingém, ajjauko ngok kinnam jiman pare kinnamém lubiyé, odokké ngok channel sém appíngé like bilang, subscribe bilang, notunpé gíané dumílo bell ghonti dém dabai bilang. Supan taiko kingol gíla gídakkong, opan ba, opan bisi bala, gai gai ni relama ini betpar sokki dukun lagi. Ngoluk video sém drone kamala sémpé bike dokki guri guri la émpé duggo bomgela jaga sém tongkan panam bidung. Odok sémpé sé supak jaga sé ngoluk supak élé murong ukumolo ngolu appíng jikunu ager lenyémílo ollung ngolu party purta dodak, Ali Aye Lígangém dodak ollung Dobur Pujjém ebar sin soung idung, sémpé ngo drone bibostang kamala sémpé léngkan bidung, appíng kala dungkílai. Ngolukké Dobur légapé yakan yangné egém ekokki dak, sangori ekokki uyém idak Dobur Puja dém. Sé supak léngkandung sémpé ngolu raijé légapé sémpé bag mola illo dak. Burta Dobur légapé. Ngoluk dolu sok Sita Tublong, Sita Tublong Doley. Malik dé. Malik dé, supak lubum. Okko apong no tíyéné. Ngolukké Dobur doldung, ngoluk kakoi penam bipai. Alai gyaru da. Dobur dol. Rongmo na maura. Kapi ya. Kapi dun. Bilai kune. Bilat kupé nang mal. Odokké, oi apin kanam do daitto dé nolukké peyam. Dobur légang kangkanpé mépoja pola du, pupojar pongol du lagi dak, doné kamukup lagi dak, nang ngol ma dak. Sé odokké Dobur dok légapé, raijé légapé, oying apin kangko bibosta dé kéla dung ngoluk baboi Noyon Doley. Odokké ajiném supak, ensamor ajiném bajipé émna sém bidung. Baji dubong. Odokké sémpé miligela ngolu raijém appíngé dodo, Dobur Puja dém ngolukké sémpé. Opané mirém appíngé mépakgela, mitpangela, milila appíngé tani ekeyong émna ngolu mépo manganna sémpé Dobur uyé ngolu ida. Odokké supak ngolu Dobur sok bikoi loi kini ngoluk dolu sok ménggésunam tato, ngolukké tato poridak, ménggésunam botté ané tani ek kídarém ngo tatpé émna médung. Odokké nolu appíng kala dungkutoka. Sé odokké tato, odokké tato nolum ngo tatpé émna médung je ngoluk Mising tani Dobur dém okol légang patidan, odokké édíl kapé patidan, odok bikoi nolu ajjak tulmul babe lubilai ne. Lubilai. Kinna modém lubilado. Ngolukké Misingé lekkem lendak dokkobo. Ngolukké prokritir logot, orthat ngolu sé yumsi yumrang, okkairo jongol lo, ngo habi jongol lo, mane yumra lo, sumunu keuk lo, lekkem dula, ngolukké asar podong, okkaye, asar podong, dumuang, appílok logot mane ngolukké, ngoluk jati sé, ngoluk Mising jati sé, mane teneke ngoluk kigol dudom. Oro bulu ngolukké okkaye, ari singem, inamam singem pé kinmangai. Ngolukké sikar mogola, yumra lok, petang, paying, sir, dumsung, sir, érém bulu ngolukké kai kokki, ngoluk gídí ponsa kokki, agola, dogol durungai. Édémpé dogol dudom ngolukké édinakon goi kalokromot ngolu sémpé dutomílo, sémpé yumrang dugol dutomílo, arík ísíng kamap dutomílo, okum ísíng kamap dutomílo, kaboyé pélang émna, kromannoye taniyé kailangkula, kinsulangkula, aso asopé, arík inamko, je inamko ki, kai ngolu ika, aromboka, odokké aku ngolukké ésar pédong lokké, Do:nyi Po:lo lokké ৰক্ষা পাবৰ কাৰণে ngolu okumko poipko tuyapko mola dudom, dula ngolu édémpé ngolu Mising sé প্ৰকৃতিৰ লগত ngolu সংগ্ৰাম কৰি পেলাই ngolu তেনেকে মানে জীয়াই ক্ৰমান্বয়ে okai, okum manamém, donam tínamém, umu parnamém, okai ajiném ka bal dopala, apiném ka yul dopala gi, édé pudém mane ngolu okaila ক্ৰমান্বয়ে উন্নতি পথলৈ আগবাঢ়ি গৈ ngolu kang. Gídak do, taniyé ngolu mémito, je ngolu এই প্ৰকৃতিৰ লগত ngolu sé runé sangné bí, ngolukké Karsin Karta bí, bí নিশ্চয় bíkké কিবা এটা শক্তি ko dung, Do:nyi Po:lo bí কিবা এটা শক্তি আছে। Bulu শক্তি থকাৰ কাৰণে এই বিভিন্ন ধৰণৰ ngolukké sara pédongé, mugli ariyé, domori ariyé, bíkké শক্তি এটা আছে, আৰু bí ৰক্ষা mamílo sé ৰক্ষা émna mémi sulangkula, ngolukké silo odo tata, ngolu lenna tani kídídé, popak tani kídídé, যে এই মানে প্ৰকৃতিৰ লগত যে Do:nyi Po:lo আৰু Karsin Kardang, Domuwa sa apudokpé ৰক্ষা পাবৰ কাৰণে ngolu মানে এই মানে সকামটো মানে okai sém, Dobur পূজা sém আৰম্ভটো মানে okaila ক্ৰমান্বয়ে মানে ngolu lepé lepé বোলে বলি binamko lalento। আৰু সেইমতে এই বিশ্বাসতেই যে édé okai kídídém, পূজা kídídém, ক্ৰমান্বয়ে তেনেকে আৰম্ভ হ'ল। আৰু এই আৰম্ভ কৰি ngolu নানান ধৰণৰ okai অপায় অমংগল kídídokké আৰু ngolukké arík ísíng tapum tari apudok légapé, আৰু ngolukké sidé turna, tani kísa kapé tura dup lagi jagi. Ore apu asang porkap dup lagi jagi. Ore apu mane এই মানে পৰম্পৰাগতভাৱে tolokké ngolukké tate gíndokké ngolukké মানে এই পূজাটো মানে ngolu আৰম্ভ কৰি বৰ্তমানলৈকে ngolukké এই সকামটো মানে supak Dobur পূজাটো চলি আছে। Dobur পূজাটো ngolukké porok kirpik lagidak. Aro ngolukké egadorko lagidak. Aro ngolukké télé okayém pirom. Aro ngolukké télé okayém, ruktaga mai, ruktaga. Aro okon tabong, tabong, rukta, tabong, piro, aro ngolukké télé popure, popure da, popure. Édé apudém ngoluk tolo okailo, okai tolo patidak do, tolo kangkanopé dilik gelem pasta, okaiko dilik gelem piro, okai dilik gelem ngolu, odo ngolu puja paral ngolu আগবঢ়াওঁ। Aro puja patollo ngolukké porok rong, kirpiko, kamponko, lune rokpoko, ডাঙৰীয়া légapé, aro ngolukké kampon dém okaiké Do:nyi Po:loké, aro ngolukké pobuk porenoko dé, okaiké Rukji Merangké légapé, aro okaidok légapé ngolukké, ngolu মানে এই মানে তেনেধৰণৰ নীতি নিয়মৰ মাজেৰে ngolukké পূজাটো ngolukké তাতে দিন ক'ব পৰম্পৰাভাৱে ngolukké চলি আছে। আৰু এই চলা, সেইমতে চলি আহি আজি ngolukké Mising সমাজ supakpé ngolu এই প্ৰতি বছৰত মূৰে মূৰে ngolukké প্ৰথম বুধবাৰ émna ngolukké di, ngolu পালন do, আৰু ngolukké অৱশ্যে ngolukké sila Bane Kébangé ngolukké হয়তো জেঠ মাহৰ 15 তাৰিখ émna rutang nena, তথাপি ngolukké প্ৰায় জেঠ মাহৰ প্ৰথম বুধবাৰ do ngolu মানে এই পূজাটো, supak Dobur পূজা dém ngolu ido, আৰু Dobur পূজা dém ngolukké গোটেই ঘৰ okuma puisa, যিমানখিনি ঘৰ আছে, প্ৰতি ঘৰতে ngolukké okaya oko dinggola, প্ৰত্যেক ঘৰতে dinggola ngolu Ngoluk mane bulum asirbad diu, aru okumarang kangkanopé bulukké apongko, ambínko, oying ogéko, aru alo mursuko, ila তেনেকে আৰু হৰিহণা, পইচা পাতি দি পেলাই বোলো মানে সেৱা কৰে। আৰু সেইমতে ngolu প্ৰত্যেক ঘৰতে এই মানে ngolu édé Dobur dodo, ইয়াত ngoluk বুঢ়া মেথা বয়োজ্যেষ্ঠ tani kídídé ngolu gíkumsula bulu édé সকামৰ নীতি নিয়মবোৰ নিয়মৰ মাজেৰে édé poro apongko ki kangkanopé ngolu pídé padéla appíng, okai gélé ngolu kangkanopé édé পূজা dém ngolu সমাপ্ত কৰোঁ। আৰু পূজা সমাপ্ত কৰাৰ পিছত, পূজা শেষ হোৱাৰ পিছত, দবুৰ পূজা শেষ হোৱাৰ পিছত ngolu kangkanopé আকৌ okai édé ngolukké অপায় অমংগল দূৰ কৰিবৰ কাৰণে দেই, অপায় অমংগল দূৰ কৰিবৰ কাৰণে ngolu আকৌ ngolu okai édé dumduma manna okai, jamné okai kogi masik okai igel okai mogéla ém ngolu kangkanopé édé ভূত প্ৰেত ngolu dolurokké mendo, okalai, ethaikol ménpaglíkdo, আৰু সেইমতে ngolu পূজা পাতল কৰি ngolu সমাজখন সেই বিশ্বাসতে ngolu supak pin ngolu কৰি আছো আৰু ভৱিষ্যতলৈ কৰি থাকিব। আৰু তদককে আৰু ngoluk বিশ্বাসৰ যোগেদি আৰু Karsin Kardar bí, télé runé píné bí, আৰু ngoluk Do:nyi Po:lo bulu ngolu kangkanopé ngolu mésang dula silolopé ngolu Mising সমাজ sém, ngoluk জাতি sém, ngolu পূজা pomol dung, আৰু ভৱিষ্যতে এই সকামটো, এই দবুৰ পূজাটো ngolu কৰি থাকিম নাই ngolu সংকল্প লৈছো। আৰু ভৱিষ্যতে উঠি অহা যুৱকচামে নিশ্চয় এটা কৰি থাকিব নাই ngolu বিশ্বাস ৰাখি, sirok ngok lupénam doyingdém ইমানতে ngo সমাপ্ত কৰিছো। Odokké sirokké pobor apong kanné, Dobur sok légangé pobor apong kanné tato dém ngo lupo supénam na médung, sé odokké ngok লগত dung tato bí, odokké bí kapéi ngamdopéi kadduson, kapéi kadduson, odok bikoy mi ngo taiyé, odokké tato sirok poro apong kannam dé kapidan apo dé tí:po:tíngan dané kapidan ajik lukito. Sirokké poro apong ngolukké tí:manol dungkanda. Adukur kangkanpé tí:la supakpé ayodak émna lulpin. Aru Do:nyi Po:lo bísiné ngolukké biswasot asam pip lagidak émna manil dung. Édémpé apong ausé tí:po:tíngandak. Aru pake jale utidak na tínamé konamé appíng dung tí:po:tíngandak konamé appíng lopé dung. Lupak lama okolok siné séko si. Édém opé idak, édém ono ibil dubono Do:nyi Po:lokké giyati légang, group okol légang, édém ngo ibomla dubong ngo aminém Deboranjan émtak. Ai. Ngolu supak ensa mora dém dopam na, sém appíng tetkun ensa mora mane porok por dém. Porok por dém dopam na ngolu tetku dubong. Hémpé ngolukké rem rem opé tetgela porok por dém appíngém raijé mordak. Hémpé ensa mora émda. Upakké tí:po doponam apo dé, ensa mora dé. Hei, ensa mora dém dopam na tetdung lu, odokké donam dém sin langkanyé. Ala orbomai du. Ngok kérasok tetdung sidé Raju Doley, second Jadab Payeng gém bidak. Bíkké apa ísing ílíng mébodak tani sé sin. Bíkké nursery dung, bík nursery do ওপৰত loi ngo video ngom sin bonaika, Raju Doley bí sin siro dung, odokké Raju Doley bí sin nolum Dobur sok bikoy ajjako kaiko lukoi ase. Ngolukké Dobur sé পৰম্পৰাগতে চলি অহা, প্ৰতি বছৰে ngolukké Dobur পূজা পাতিdak. Eta puja lekkam ayon puja muji minong idagai. Supak এটা পৰিৱৰ্তন অহাৰ লেখীয়াকে মানে এটা পূজাতে এটা উৎসৱৰ লেখীয়া হৈ পৰিছে। হ'লেও পূজা ধুনীয়াকে ngolukké okai পালন na dudu. Supak ngolukké ডাঙৰীয়া por lenna supak dopan. Por dé ngolukké dopa píngadu bo. Ensa mora por dé sidé. Por. Por ém dodubo ngolu. Hama bor dubo. Domul doto ai. Ensa mora por dok. Kat do pora. Ensa mora por dé. Apo dé. Supak por dém dongapdak pisot supak apiné ornam dopé píngkabong, apiném ortakbong sidé. Apiném sin ngolu song dopan doran sugel appíng réngamé raijé rélakpé sémpé ngolu mili juli gela party ém dodak sémpé ido. Sémpé ngolukké uidém, ngoluk Dobur uidém, apin sapin dolík danna, kor sor dolík danna, dongapdak pisot odokké ui ménnam ager dém gerdak, odok légapé appíng raijé noluk kala dutoka, odokké ngok video jodi aipé moirang mílo like bilang, share bilang, comment bilang, notunpé gíadung subscribe bilang, subscribe pénam dé kintu nolu mitpan suyoka, odokké supak ngolu sé ngok logot teddak, Borolané, dolu sok Borola yané, Dang Borola, uski Dole, uski bhai émna ngolu, édém ayala gokdak, bhai dém ngolu logai líktedak, odokké uski bhai bísin, lomdané panggor teka émna ngolu méldung, édém. Séko sé gílídak si gílí gídé émna lupa líkdung, odokké nolu appíngé édém oran tonaya bito mana dé, mangkamol lubila bo mana, édém mana. Sé odokké ngolukké apin dok bag bitoron soli ase. Appíngé sémpé raijé eke opé tetgela, dodak tídak, dugé, hugé, kinmapé appíngém mitpan sugela ngolukké Dobur puja sém appíngé ekeloge miligela ngoluk gerdak. Raijé ngolukké apin donam dé gíbat kabong. Odokké apin dongapdak loge loge ui ménnam émna. Ngolukké kigorém titka mínsudak. Ui ménpan appí dé kigorém tilík sugela, titpo titsek gela, sobul titpo titsek gela, ui ménkap gíyémdak. Odokké buluk lunam mote ebar ké ui dé banji dak émdak. Kat banji ui dém ebar ménkap gíyémdak odok.